By'ukuri ko hano muri Semagarama twagiriwe ubuntu, turera ibikura. Abo twareze murabona ko bakuze bagira iciyumviro ciza gikomeye. N'abo bantu usanga bibagira akarangamutima k'aho bavuye. Ubusanzwe abantu nk'abonye n'ukuri abonye biba vyarabagoye. Ubusanzwe ayo bagiye iyo wavuye, bagiye muhira ku gatumba hajya, nta n'ukuri ko sinzi n'ingene no umuntu nakuvuga. Mumbabarire, ikintu kirangora rwose. Nturi Umurundi? Je ndi Umurundi gusa nyene. Umbwira bivana wavukiye n'ahantu muri nakuriye. Meri? Oya. Babiri basumba umwe, kandi ngo aho batatu bakoraniye, Imana nayo yarongeye kiravuga ati: "Nzoba ndi kumwe namwe." Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimire Imana. Ariko Back from the dead. Kiragoye. Reka tubaramutse tuvuga ngo mwaramutse cankwe mwiriwe, bivanye n'aho muherereye cankwe n'amasaha murabiye ko ino video. Nk'uko bimeze, iki ni ca kiganiro dusanzwe twita Ku Gatumba Iwacu, gica kumbonesha kure Madudu Pro TV. Uno munsi twagiriwe ubuntu, tugiriwe ibakwe. Twahora dukubita amasurprise, ariko uno munsi turi ku butumire. Ni benshi bagenda bakunda bino biganiro kumbure vyitwa Ku Gatumba Iwacu, bakavuga ati: "Tugiye kubatumira kumbure tujane ku gatumba iwacu, mubone yuko kumbure hariho Abarundi bafise umutima w'urukundo." Harabava hanze bakaza mu Burundi, harabava no mu bisagara bagasubira ku gatumba iwabo, canke bakava mu bisagara bagasubira ku bindi bisagara iwabo, haba ari ku gatumba iwabo. Uno munsi novuga ngo neza na neza turi muri capitale politique, province ni Gitega, umutumba ni Magarama. Aha ni muri lycée, murabibona neza na neza turi ahantu bita ku Gipentekote, ni ishure rya lycée riri ku Gipentekote, aho kumbure urwaruka rwaho rwahoze ruhiga rwadutumiye. Nk'uko muriko murababona, twaje ngaha kumbure hari ikintu baje gukora kidasanzwe, baracivugira, ntidushobora kukivuga. Reka tubaramutse batwidondore, hanyuma umwe muri bo cankwe n'uwundi aza kumva ico avuga arashobora kuza gushikiriza iciyumviro ciwe. Reka tubaramutse, reka duhere kumbure ngaha k'uyu muntu tubona ari hagati. Turabaramutsa. Amahoro neza. Mumeze neza? Turashima Imana. Reka mwidondore ku bantu bariko baradukurikirana, muvuga akazina kanyu n'ibindi kumbure présentation. Murakoze cyane. Nitwa Niyongabo Jean Claude, benshi banzi ku izina rya Kigabiro Star. Niyo mazina abantu benshi basanzwe banzi ko, nk'abantu bagiye baraba imbonesha kure zitandukanye, amaradiyo atandukanye. Narabaye umumenyeshamakuru, ndaba n'umuririmbyi, nibaza ko vyose nabibaye, ariko ndacyabandanya n'ubu, nubwo sa n'utariko arabikora. Nibaza ko hazogera igihe tukabibandanya gutyo. Gute kino kintu baciyumviriye co gushobora kuza ngaha? Mbega se bari baje gukora iki? Vyagenze gute? Objectif yabo ni iyihe? Intumbero yabo bafise mu buzima ni iyihe, kugira ngo bashobore gushika ngaha hantu, bazane na twebwe ba journaliste dushobore kuhashika nko ku gatumba iwacu? Reka duhe umwe agira ico abivuzeko. Murakoze cyane. Nk'uko mwariko murabivuga, burya ihinduka ryose riza rivuye mu mutwe w'umuntu. Babiri basumba umwe, kandi ngo aho batatu bakoraniye, Imana nayo yarongeye kiravuga ati: "Nzoba ndi kumwe namwe." Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimire Imana. Ariko nubwo ndasabye ntimuce mumbaza aho vyanditse, kuko je ndi umushitsi muri Bibiliya, sindi umusangwa. Ariko rero ivyo uno munsi igikorwa cari caramutse kituzana ngaha ni cari igikorwa kidasanzwe. Twarahize, turamara umwanya utari muto, ariko turabona ko hari agahaze, ko kari gahaze. Twararirimba Burundi bwacu, hanyuma tukabona yuko ibendera itaduga. Hanyuma twaragerageje, turabaza gute ikibazo coba kiri ni hehe. Baradusiguriye imvo, turazumva, ariko si bibaye ngombwa ngo natwe tuce tuvuga kuco batubwiye. Ni naco gituma twaciye tuyishira hamwe, turavuga tuti: "Reka turabe tuje hamwe, turondere iyo drapeau, hanyuma abanyeshuri batoyi bacu bazogire gute nabo bazoze bayibona iduga," kuko ku mashuri atari make idarapo ryama riba rihari. Muri rusange ico nico cashoboye kuza. Cadukoranije kuri uyu munsi kugira dushobore kuba turi hano. Yego. Idarapo gusa niryo ryabakoranije? Ni idarapo ryadukoranije ahanini. Ico cabaye igikorwa caje kidukoranya, ariko bwari ubumwe no kuramukanya, byose babiri. Yego. Abashitsi mubona hano, Lycée Magarama ni nk'umuvyeyi, imaze imyaka itari mike iriko iraramura, iriko irarera abana b'igihugu. Rero twagiriwe ubuntu bwo kurera ibikura. Aba bashitsi mubona hano baserukiye bagenzi babo, kuko bamaze guca hano bahejeje ni benshi cane. Rero ni délégation, ni représentation ya bagenzi babo bashitse hano. Rero navuze ntitwatewe iteka no kurera ibikura, twareze ibikura koko nyene. Murabona bamaze kuva hano bagashika mu buzima busanzwe, bagize iciyumviro ciza cane, iciyumviro co kwiyumvira umuvyeyi yabareze, yabaramuye. N'uyu munsi rero, uyu munsi uri hejuru hano muri Lycée Magarama, twatewe iteka rero no kwakira abo baregwa bacu, ariko murabona ko bakuze kandi n'iciyumviro bafise n'iciyumviro gikomeye, ni esprit patriotique no uvuga, kandi esprit y'umwana yarezwe, yakuranye ubuntu. Rero ni iteka rinini kuri Lycée Magarama kubona twakiriye ino délégation mubona iseruka ingana gutya hano. Rero turabahaye ikaze mwebwe mwaserukiye abandi, tubakiranye iteka, tubakiranye urweze. Turabinezererewe cane kubona vy'ukuri twarabareze kugira mwabibonye, tubaha indero bwenge kandi n'indero runtu. Ariko inyuma yaho mushitse hariya mukiyumvira, mukagira iciyumviro nk'iki, by'ukuri natwe vyatwubatse, kuko si henshi, si kenshi usanga abandi bagira iciyumviro nk'ico. None rero twebwe hano muri Lycée Magarama, nk'abaserukiye abandi barezi, by'ukuri turabakiranye urweze, turabakiranye iteka, turanezerewe cyane no kubabona. Nibaza ko namwe mufise ijambo mwazaniye n'aba barumuna banyu. By'ukuri turabashimiye kuba mugarutse hano, muje gushira umutima mwiza muri barumuna banyu, ku buryo n'abejo nibava hano bazogira iciyumviro nk'ico, mbere n'ibirenga n'ivyo bazosanga bariko barabikora. Rero waruka mukiri hano ku ntebe y'ishuri, aba ni bakuru banyu, navuze ko baserukiye abandi. Rero baraduteye akamo, baratubwira ko uno munsi bifuza ko boshika hano kubaramutsa. Rero muheze mubakirane mwese n'iteka, tugire amahoro, tugire amahoro n'ama promotions atandukanye. Si promotion imwe, ni abantu de promotion zitandukanye, si imwe. Hanyuma rero naba muheze mubakire, reka nabo duce tubaha akanya baheze badurumurire agaseke batuzaniye. Tugire amahoro. Tugire amahoro, tugire amahoro, iterambere no gushigikirana kuri Lycée Magarama. Mwubahwa muyobozi wa Lycée Magarama, mwubahwa muyobozi w'ivyigwa kuri Lycée Magarama, mwubahwa muyobozi w'indero kuri Lycée Magarama, bubahwa bigisha barezi, namwe bubahwa banyeshure barumuna bacu, tugire amahoro. Nk'uko umuyobozi wacu ahejeje kubivuga mu ijambo ry'ikaze, iyi sango y'uno munsi twari twayiyumviriye, hari haheze imyaka n'iyindi tuyitegura, n'ikimenyamenya twari kuza ku mwaka uheze, ariko nta kibera ubusa. Ngira ngo Imana yoba yashatse ko abari mu wa mbere uno mwaka bo bariho bari kugira ngo bashobore kubona iki gikorwa twaje kurangurira ngaha kw'ishure mawe wacu ryatureze. Turavye ivy'ishure ryatumariye, tukaraba ukuntu abigisha batureze nk'abavyeyi kandi baturerana umutima w'urukundo, baturera nk'abashaka ko bipfuza ko tugira aho twogeze, natwe ubwacu vyaraturengeye. Ego tukiri ku ntebe y'ishure nk'uko kwanyu, hariho vyinshi batubwira tukabona umenga ni ukudufata nabi. Hariho vyinshi batubwira tukabona umenga ni ukudukengera. Ariko kubw'urukundo batweretse, uyu munsi tuje kurugaragaza imbere yanyu, turubagaragariza kugira ngo namwe muriko muca mu makanda yacu, muze mwibuke uyu munsi kandi muze mugume mufatanye mu nda, na cane cane twunze ubumwe turi kumwe na muri kumwe na twebwe. Nk'uko umuyobozi yabivuze, turi bamwe mu barerewe kuri shure, nkako twaje duserukiye bagenzi bacu. Aha rero kubona mubonye twebwe, aha mufate ko mwabonye isinzi ry'abanyeshure bahoze bahiga. Ubwa mbere na mbere ijambo ngomba shikirize rishimikiye mu mice ibiri kandi ni mu tujambo tuvunaguye. Barezi mwatureze, turashimye no kumwonga no ku mugezi urukundo mutahengeshanije kutwereka, impanuro mutasiba kuduha uko bukeye uko bwije, nizo zaduherekeje kandi nizo zatumye tuba ico turi uno munsi. Igihe twatangura kuza ngaha kw'ishure, twazanana n'abavyeyi badufata ukuboko, nta mwanya munini twamarana n'abavyeyi, umwanya munini twawumarana na mwebwe. Namwe nivyo mwibonera muri twebwe uko twagiye turaca kw'iri shure, siko ubuzima bwagiye burabandanya kumwe hagati yacu twese. Hariho abo vyanse kandi vyanka barondeye, hari n'abo vyanse kandi vyanka kubera ubugaba bwabo, hari n'abandi bakiriko baragwana barondera. Ico tubasavye ni uko mwoshishikara mwita ku rutare kugira ngo murushirizeho barumuna bacu nabo bashobore kugera aho twageze, mbere baze bagere naho tutaragera. Turipfuza mu vyiyumviro vya twebwe abahoze kw'iri shure rya Lycée Magarama, turipfuza ko tuzoronka prezida, tuzoronka abashikiranganje, abashingamateka, abantu benshi bari mu ncabwenge z'igihugu barerewe kw'ishure rya Lycée Magarama. Kandi ivyo vyose tuzobikesha mwebwe abarezi mwatureze kandi n'ubu mubandanya muturera. Ijambo rya kabiri ndagerekeza kuri mwebwe barumuna bacu. Barumuna bacu, turabizi neza aho muriko muraca natwe twarahaciye. Intambamyi muriko muragira na twebwe twarazigize. Ariko akagumye bagumako, kandi ngo ushaka umubira abirakuye. Turabahamagariye cane nka bakuru banyu ko mwovavanura n'ubunebwe, mugakunda ivyigwa, ko kubera uyu munsi abavyeyi banyu babarungitse kwiga. Nimwiga rero mukagira aho mugeze, muzoba muteye iteka abavyeyi, muzoba muteye iteka ishure, kandi muzoba muteye iteka igihugu cacu catwibarutse. Nkuko duhejeje kubivuga mw'ijambo ryo gushimira abarezi, turabasavye ntimuze mutumaramaze. Kutumaramaza si ukundi, kutumaramaza no kwihoza no kwica amatwi, ntimukurikirane inyigisho abarezi bazoba bariko barabaha. Ndabibutsa akantu kamwe muzoze murakubitiza agatima kw'ico kimangu kiri kw'iyo shati mwambaye. Kiriko amajambo akomeye, n'amajambo make muga n'amajambo akomeye kandi azoduherekeza mu buzima bwacu. Novuga sinoheza kuko kubera ivyo gushima ni vyinshi kandi ivyo gusaba ni vyinshi. Eka ngeze ngaha sabe abo twagendanye bashikirize umuyobozi w'ishure akaganuke twateguriye ishure, mbere bace banagatabura mu kabone kazi. Murabona by'ukuri ko hano muri Semagarama twagiriye ubuntu, turera ibikura. Abo twareze murabona ko bakuze bagira iciyumviro ciza gikomeye. Aba bantu by'ukuri twagira tubashimire, badushikirire n'abandi baserukiye bababwire by'ukuri ko twashimye iyi geste, iki gikorwa ciza gikomeye nk'iki, ko twagishimye cane. Byaduteye intege, biraduteye inguvu muri wa mirimo ya misi yose itoroshe duhora dukora. Tugiye gukomeza inguvu turusheho, kubera turabona by'ukuri ibyo twavuze ko mwavyakiriye. Rero uru ruririmbo muririmbye, mu bantu barukompoje harimwo uyo Fabrice Irutingabo, niwe ngira ngo yaserukira abandi muri composition, na Claude hamwe n'uwitwa Methode atashoboye kuba hano. Rero naba baje kubereka igikorwa ciza, baje kubereka akarorero keza. Nimwava ngaha ntimuzoce mugenda ngo mwibagire iyo mwaciye, mwibagire abarezi babareze. Urabona akarorero keza kabo. Rero. Muri aba abaserukiye abandi benshi n'abo muri section langue. Uyu yitwa Terence, niwe muri langue, ujya ni Mirene muri langue, na Richard muri langue, na Jean Bosco muri langue, na Jean Claude langue nyene, na Didier muri langue nyene. Hanyuma uyu Fabrice. Urumva rero la section langue niyo yaje iserukira les promotions zindi zaciye hano na les deux sections. Rero turabashimiye mwebwe mwashoboye kuba intwari mugaserukira abandi. Nimwabashikira muzobabwire muti kuri lycée Magarama b'abavyeyi by'ukuri baranezerewe cyane, barabashimiye, kandi mwakoze igikorwa c'iteka kitazibagiranwa mu mateka ya lycée Magarama. Rero banyeshuri, mukurikire akarorero keza ka bakuru banyu. Yego, murandababwira nti ngaha muriko mutegura akazoza kanyu, muriko mugategura muri uwu mwanya muri hano. Ejo muzoba muri mu buzima busanzwe, ejo hirya y'ejo muzoba mujejwe ibindi bikorwa vy'igihugu. Aha muri aba muvuganye nabo musanga hari bamaze kuba bajejwe ibikorwa vy'igihugu, abandi baracabandanya amashuri za kaminuza. Rero twebwe ku ruhande rw'abavyeyi twifuza ko tworera ibikura nk'uku nyene. Aka ni akarorero keza baduha, ni igikorwa kidutera intege. Rero tugiye gushishikara umurimo wacu, imirimo ya misi yose tuyikomeze, kuko turabona by'ukuri ko iki gikorwa ari ciza bakoze. Imana ibahezagire kandi izibiyumvire ko biyumvirire ko kazoza kanyu, bahezagire no mu byo murimo byose. Abanyeshuri mushishikare ibikorwa vyiza, abaza bari mu yandi mabanga nyene mushishikare, Yesu azoshishikare kubaba imbere. Hanyuma by'ukuri mukoze igikorwa ciza, ni akarorero keza cane kuri barumuna banyu, kandi n'abavyeyi barezi natwe turahimbawe. Mu gusozera bino birori vy'aba banyeshure bari baje kuraba bagenzi babo ndetse no kugendera ishure bahoze bigako, twarabandanije tuganira. Baravuze ivyiyumviro bikomeye cane, ivyiyumviro biteza imbere igihugu ndetse bigateza imbere n'abenegihugu benshi cane, nk'uko baba bariko barumviriza ivyiyumviro vy'aba banyeshure bahoze kw'iri shure bagiye bashikiriza bitandukanye. Nimwumvirize, mutege amatwi, mujane natwe. Ego, mu bisanzwe hari ikintu kimwe nkunze kubwira urwaruka. Hariho abantu benshi bavuga ibintu, ibibazo bakabibaza ababasumba. Nk'akarorero nihereye ko hariho umugani abavyeyi bacu bakunda kutubwira, baratubwira ati iyo turiko turabasaba ibintu ntibabironke, baca batubwira ati nimwakura namwe muzogira aha tugeze, muzobibona. Ni naco gituma rero natwe ntidushobora kugira kuremereza abavyeyi, ariko turababwira ico twabonye badashobora kuduha, natwe tuca tugerageza kugira ngo tucironderere, hanyuma ubuzima bukomeze kubandanya buryoha gusumba. Nk'ubu nagomba gutumirira abandi banyeshure vyoshoboka canke bo kuyandi mashuri, hariho boca ku mashuri iwabo bakihweza. Hariho usanga amadirisha yarabomaguritse, ibiyo vyaramenaguritse, ata ntebe bafise. Ako nako nyene kakaba nk'akantu nabo nyene bashobora kuja hamwe bakegeranya ku ma promotion, kuko baba bagenda bamwe hari abo usanga bafise ibikorwa baba bariko barakora, ko sinovuga ngo bafise ubuzi, kuko nta muntu n'umwe adafise akazi. Sinzi ko nemeranya nawe. Ko ata muntu adafise akazi. Yego. Nta muntu, kuko uba udafise akazi nibaza yoca ararapfuye. Urakoze cyane. Ariko hariho abajene uno munsi uza wumva ahejeje ishuri, umukuru w'igihugu niwe akunda kubivuga ngo umuntu ahejeje ishuri nk'ejo, ati uno munsi aca avuga ngo rega ndi umushomeri. Ariko rero akazi, nkuko nyene icubahiro yama aduhimiriza, ni ukugira ngo twebwe twiyumvire. Uri kuriga uvuga uti mbega mpejeje amashuri nzoca nja gukora iki? Ubu nivyo turimwo. Hanyuma kumbure natwe mwabonye twagiye hamwe, twiyumve, twize, twiyumvira ivyo nivyo vyaciye bituma dukura aha muri vya bindi twiyumvira twariko turakora, turaterateranya burya buryo turonka kirya gikorwa. Ico no kubwira kuvuga ko nta kinini ngomba kubivuga ko, ariko kwico yavuze nico ishirahamwe biri mu migambi, ariko hariho ico novuga ihuriro dufise uno munsi ari naryo tuganiriramwo. Nkumbure sinogera ndabivuze izina kubera ko tutaravyemeranya ko neza, ariko mu minsi iza nibaza ko tuzoshobora kubishikiriza neza ku mugaragaro, tubona tuti abo turi kumwe bose n'abandi biyongereye ko ati tugiye hamwe, turi hamwe twese, tuvuge tuti twoshinga ishirahamwe kanaka. Nkumbure dushobora no gushinga, turashobora no gushinga na société, hanyuma tukagira mbe kubera iki bitokunda. Nk'ubu turabona ko hakenerwa ingwa, harakenerwa amakaramu ava hanze y'igihugu. Kubera iki tutokwiyumvira tuti mbe ikaramu ryobaho gute? Hanyuma twese tugiye hamwe, ubu duhiriwe duhishije, dufise abigisha hagufi. Google n'umwigisha mwiza, urashobora kubikurikirana ivyo byose, ubwo bushakashatsi mukabukora, ivyo byose bigashoboka. Ego. Murakoze cyane. Reka kumbure duhe abantu babigeme nabo na narirya iyi ndwi cankwe uno munsi ari umunsi wabo, umunsi ukomeye cyane bigina umunsi umwe mu mezi 12 basanzwe bafise. Abamama mbe burya mufise umunsi umwe canke mufise iminsi myinshi? Ya, mu bisanzwe dufise umunsi umwe. Urya munsi no kuvuga ko wabaye spécialité iminsi yose harya ni 8 mars ku bakundanye, bien sûr. Yego. Niko nawe ubyumva? Ego, ku bisanzwe iminsi yose ni iyiwacu, kiretse uno munsi washimye kuba célébré kubera ko kuva kera abagore bamye ari abantu batotezwa, ariko muri kino gihe naho ubu bisigaye vyararengeje, ubu bageze ku ntambwe ishimishije. Ntibisigura ko bakiri kure, ahubwo bari hafi. Ni ukuvuga ubu uye ubu umugore arafise iteka, ubu umugore arafise ijambo. Ivyo vyari bihari kera, ariko ntibashatse kubizimanganya. Nuko murakoze. Okay, murakoze cyane. Reka akabazo ka nyuma tuca turangiza bivanye n'umwanya dufise. Iki kintu cakozwe n'igikorwa ciza, kandi bon, hariho club ndimo yitwa Youth Impact Mission, niyo naho akunda gukora ibintu nk'ivi. Bon, niba hariho umuntu azi nk'ahantu ho bari abanyeshuri bigira munsi y'igiti, canke umuntu mu vy'ukuri adafise uburyo, nk'inzu yamubomokeyeko, azobimenyeshe, kuko iyo club Youth Impact Mission irabikora. Hariho abana b'i Bujumbura twubakiye ishure, hariho umuntu inzu yari yaguye ko twubakiye harya i Karera. Urumva ko bisa n'ibi twakoze, musanzwe birikwiye. Sawa, murakoze. Urakoze cyane nk'umumenyesha makuru mugenzi wawe. Ndabona yuko wewe usigaye uri umukambwe n'ukundusha, ariko nibaza ko haraciye iminsi itari mikeyi nsa n'uwigiye inyuma gatoya, nibaza ko uzonyigisha. Hanyuma reka ndababwire bakunzi ba Madudu Pro ko mushobora kugira bagira iki? Bikivuge rega, usanga utazi ukivuga. Bagire subscribe, hanyuma bace bagira nde? Bace bagira s'abonner. S'abonner, share. Bace bagira like. Hanyuma na share. Share ntaco numva. Ah, urakoze vuga cyane. Mu gifaransa twumva. Nabuze. Share Ni partage. Arakoze cyane, nari ndacumva, ariko wari hariho benshi bada mu Giswahili urakizi? Oya, ntaco nzi kabisa. Ah, Giswahili mugabo aracigisha ubu muri ntuze muri fondamental. Ariko sinobivugira rimwe ryose, mvugira kuyamagara y'umugabo ikundwa na bake, nawe ico kibabwira. Murakoze cyane, kaze twongera tumuramutsa, turabaramukije. Turamukije, mugire amahoro. Mahoro neza, mumeze neza? Ni sawa kweli. Ego, reka kumbure mwidondora abasanzwe bariko baradukurikirana, mubabwire akazina kanyu. Je nitwa Mutware Juma, nkaba ndi umwe mu barezi bo ngaha kuri lycée Magarama. Kumbure mwabonye ibintu twagomba mushikiriza abantu ku bintu babonye vyagiye vyipasa, vyagiye birengana, ku rukundo abanyeshuri baje kwerekana ngaha kuri lycée Magarama bahoze bahiga. Ku bwanyu mwogira nk'akajambo uvuze gute, ubwira nk'abarundi canke abandi banyeshure bagenzi babo kumbure biga ngaha canke biga mu zindi ntara z'igihugu? Akajambo noshikiriza ni akajambo k'umunezero bwa mbere, kugira ngo babonye mu akanyamuneza abanyeshuri bari bafise, abari ngaho bose babibonye ingene vyari bimeze. Byari ibintu biryoheye cyane, biryoheye ijisho, bimeze neza cyane. Gusa hari icyo umuntu yovuga, ni ugushima uwo mutima abana bagize, kubwira ati ahantu twarahaciye, reka tugaruke turabe, tugaruke nkuko bavuga ati tugaruke, wibagiwe iyo yavuye ntamenya niyo ariko araja. Kuvuga ati twarahaciye, reka dusubire inyuma turabe. Nyene ibintu vyifashe, kandi urabona ko bahaciye, kandi urabona ko banezerewe, eka nabo bahasanze urabona ko babakiranye n'akaririmbo baririmvye kahise Magarama nyene, kuko baririmba n'umunezero mwinshi cane. Hanyuma ikindi naco, inyuma yo gushima, ni kubatera intege, kandi kubatera intege guno munsi baje n'ejo, kandi nibashaka kugaruka baze ntibagire bati twaragiye, ntibikene ko dusubira. Yeka n'ejo baragaruka, kandi kumure babera akarorero abandi barumuna babo, bashiki babo bari ngaha. Hanyuma nkurangiza nyene shima, kandi ndongera kandi ndabatera intege, babwiye kumbure no munsi bahaje bakeya gusa, ni bakeya cane, mugabo ndibaza ko kumbure nko mu nyuma bazoza ari benshi gusoma, ko abavuye ngaha saba gusa, ni benshi cyane, ngira ngo bashika même ngira ngo n'100 kuri rirenga. Kumbure uno munsi baronse akanya naba, hanyuma ko n'abandi rero bazohora bazi ari benshi, twe tubakire, dutere impundu, tuganire, dutere inkuru. Kumbure uno munsi habaye n'ibikorwa na bikeya, ko muri ico gihe tuzotegura ibikorwa vyinshi dukore ngaha kwishura, na ibikorwa rusangi, défriche, ari gutera ibiti, dutera ibiti, ahubwo iki, yego, nivyo. Ego, murakoze cyane. Novuga ngo kino kiganiro ni ikiganiro gica kuri Madudu Pro TV, ni ikiganiro ciswe ku gatumba iwacu. Mu majambo make, ni abantu bashobora kugaruka ku gatumba iwabo aho bahoze. Ibisanzwe nk'ahantu kw'ishure ushobora kumara imyaka irenga 13, hariho n'abayirenze ugasanga yakwiye 18 bivanye n'ibyabagoye, ariko nibaza ko ari ikintu ciza cyane. Kubw'ivyo hariho abantu bagenda bakibagira iyo baje bava, bakibagira ku gatumba, bakibagira aho babanye n'abagenzi, aho bakuranye n'abantu, ugasanga baraca no ku murezi ntibavuge, ntibagire n'ico bavuze, ukabona babonye umurezi ukamenga babonye ikintu c'igikoko. Aho abandi twabonye umutima w'urukundo berekanye, aho berekanye umutima yuko umurezi ari umuntu mwiza, ahubwo ari umuntu uciye kutokwirengagiza, wona muramutsa mugatera inkuru, akagira kumbura ico akubwiye, nawe ukagira ico mubwiye. Ico kumbure we nawe wokivuga kwiki ku bijanye n'abo bantu usanga bibagira akarangamutima k'aho bavuye? Ubusanzwe abantu nk'abonye n'ukuri abonye biba byarabagoye bisanzwe, ayo bagiye iyo wavuye, bagiye muhira ku gatumba hajya, nta n'ukuri ko sinzi n'ingene no umuntu nakuvuga. Ahubwo gusa icyo twogira gusa no gushimira abana bo biyumvira ico kintu atereka, kuko si benshi woraba uti eske abantu bahize amashuri, eske barasubiye inyuma kuraba kw'ishuri aho bahora baba? Si benshi gusa, no kubashimira gose, hama no kubashimira n'umutima bateyemwo n'abandi bana, ubona ko nabo bati natwe tuzoza kugaruka nganye nkuko babivuze, mbere dukora n'ibisumba. Tureke no kw'ishuri, n'umuntu iyo yagiye ubona ko kenshi dutaha muhira, tugasanga yakuraba muhira, tukaraba imeze gute, iterambere ryakurikira rimeze gute. Nkumva rero nkuko mwabivuze muti umuntu iyo bagiye yavuye, ni ibintu kubura ibintu si je sibona ingene, sibona ijambo novuga nokoresha gusa kwankuraje n'abandi kumuri babonereho akarero k'abandi, babonereho abantu bazora iyi TV kone ku kiganiro cuno munsi, bazobwira ati kubura ibintu birashoboka, kumbure n'abandi hari naho kumbure usanga ivyo uno munsi bitumye n'abandi kumbure hora yumvira bibaza ko bidashoboka, bashimba cyangwa ikintu nawe teka natwe dusubire iyo twaje tuva, barabiye ku kiganiro kizoba biba vyabereye ku lycée Magarama, nico nshikiriza nawe. Ego, murakoze cyane. Reka kumbure dushobore kubashimira, reka dushobore kubashimira, kuko novuga yuko mukoze ikintu gikomeye cyane cyo gushima ku bw'aba bene wacu baje ngaha kuri lycée Magarama. Ni ikintu gikomeye, nanje nagishimye. Ndabye aho nagiye ndaca ku mashure, bubaye ubwa mbere mbonye abanyeshuri nk'aba bafise umutima w'urukundo. Naje kumbure nobashimira mvuga ati umutima wawe ukomeze, n'abandi kumbure babarabireko. Sinzi nawe, ndibuka wari kuri lycée, kuri Islamique, warigeze kuba directeur wanje kera, haraciye igihe kitari gito. Ariko nibaze ko kumbure na wewe bibaye imboneka rimwe, aho waciye hose nibaza ko bitigeze ubibona kumbure bino bintu. Oya, ivyo vyari vyarabaye kuri Islamique mu minsi iheze ya 2 semaines. Barahaciye nabonye abahize barahaciye, baragira ibiganiro nyine n'abandi banyeshuri, bashikanya nyine tuganuke nka nyine bashikanye ngahanye. Ni ukuri jewe mbona ari ibintu biryoshe cane, kuko n'abandi bose bahaciye, n'abandi bose uko baciye ngaha, canke n'abandi bose baciye ku yandi mashuri bose biyumvira ico kintu, aho batarakigira bakigire, kuko biratesha biraha iteka ishuri. N'abandi barumuna babo bahari bakavuga ati bwa wundi, bigatanga n'icigwa kuri barumuna babo gukunda aho baje bava ku gatumba ndi mu Voilà, ku gatumba gatumba, ku gatumba iwacu, ni hariya anye kadusubire turabe ko twahaze ingene hameze. Usanga umuntu usanga araterereye mw'iterambere ry'iryo shuri ry'aho yahora. Reka rero tubashimire, ngira muravyumvise kumbure mwebwe muriko muradukurikirana, ni ibintu bikomeye cane kandi ni ibintu vy'agaciro. Nibaza yuko directeur nawe kumbure yahoze ari directeur wanje kuri Islamique, reka ndamwita umurezi bivanye n'ukuntu ibintu bigenda birahindagurika, ariko murabona ko ari umuntu w'umushingantahe mwiza kandi akomeye cyane, amaze gusohora abantu b'abanyeshure benshi cyane. Reka tubashimire, directeur. Murakoze cyane namwe kwashimira ama muze mu mubandanye mutera imbere, mutera nk'umuzinga mba nk'ubu sinari nkikibuka. Umva kubinyibukije ni byiza cyane gusa duhora n'umunyeshuri wanjye. Asha, ni byiza cyane gose abana rero tumiye tugira amahoro. Je nitwa Nsengiyumva Deborah. Nsengiyumva Deborah, wiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu social. Ngira peut-être mbona ucangamutse, benshi bari twabwiye ngo tubaye introduit tubona ntibabikunze, wewe ngira ushobora kuba uba nk'uwa mbere mu ishuri. Oya, gusa ndagerageza. Wowe uba nk'uwa 20 gute? Ah, sinshikayo kanini. Ah. Deborah, mwaba mufise imyaka ingahe? Mumbabarire, ni umukobwa ntiyivuga imyaka, usanga avuze ngo afise twite. Oya, ishiri imyaka hano benshi. Ah, urakoze cyane. Reka kumbure we wabonye igikorwa gihejeje kubera ngaha, ni igikorwa kidasanzwe, abanyeshuri bagiye baca kw'iyi lycée Magarama baje gukora igikorwa kidasanzwe kumbure cyo kuza gutera intege abandi banyeshure. Hariho umunyeshure kumbure aserukira abandi nka délégué, ariko duhise mu gutora uwundi munyeshure asanzwe nawe agaragaze nk'akantu koba kari muri we mu mutima wiwe, yoba kumbure n'abavuga ati nanje nashimye. Bimeze gute we ku bwawe, woba wabifashe ko byakiriye gute? Je mbere vyambereye igitangaro. Nabishimye gose kuko ryabaye n'irya mbere ndabibonye. Ego, mfatiye ku vyabaye nabikengurutse kandi ndabasaba ko mwoza murafasha n'abandi banyeshuri igikorwa nke n'ico. Mumbabarire, ikirundi kirangora gose. Wewe nturi Umurundi? Je ndi Umurundi gusa nyene. Mbwira bivana wavukiye n'ahantu muri nakuriye. Meri? Oya, Tanzania. Ah, okay. Uravuga Gaswahili, tuvuge Iswahili. Wapi, nyene sindakizi gose. Ah, nta kibazo n'ikirundi uriko uravuga numva bagitahura. Yego, bandaye. Ego, karagaciye. Ku byabaye rero je nabishimye rwose, byanadutangaje. Natwe turifuza ko intambwe abandi bateye foyitera kuko ibintu biteye igomwe. Wabonye aba bazanye Burundi, kirya kintu bazanye wabonye carico kirya bacita Burundi. Kumbure we nawe nko mu myaka nk'itanu uvuye ngaha canke itatu canke ibiri umaze kuba nk'umushikiranganje, ubona kumbure nawe wohanura wozana iki mu majambo mabi n'abandi muba muri kumwe nka promotion muba muri kumwe? Hano si birebire kweri kuko mbona ibyari bikenye babizanye. Ah, hari hakenewe Burundi. Okay, murakoze cyane. Hariho ndibaza urabona amashure ngaha bigamwo, urabona yuko itashobora kwakira nk'abanyeshure bashika nka 200, kandi urazi Gitega niyo ya mbere mu Burundi ifise abantu benshi. Ntiwibaza yuko we nko mu myaka nk'itanu ushobora kuzana ukubaka nka étage ya zitatu nabo muri kumwe kugira ngo abanyeshure baronke aho bazokwiga ari benshi cyane i Gitega, kuko hari abantu benshi? Imana idushoboje uburyo tukaburonka kubikora, tukagura tukazana n'uburaro. Yego. Byiza cyane, numva nawe ufise umutima mwiza w'urukundo wo kuzofasha kumbura. Yego. Reka kumbure akajambo wobwira ku bantu bariko baradukurikirana kanyuma, wongera unabasezera. Byakajambo kanyuma nobwira bariko baradukurikirana fatiye ku byabaye, nabashimiye cyane, nashimiye n'abakoze igikorwa, nongera ndabaterera bashyiremo agatege mu byo barimwo kuko ni ibintu biteye igomwe rwose. Yego. Reka tugushimire. Murakoze. Yego, nawe murakoze. Ndabona n'inzara ni nyinshi cyane, tubakubise surprise muga mwari mubizi. Ntitwari tubizi, ariko inzara ntacyo itugira n'ubundi nyene ntawubizi. Ewe, mbona usa n'umukristo, ngira wisonzesha nka gatandatu mu nda. Aya. Tubashimira tuvuga ati mwakoze. Murakoze cyane. N'ejo canke hirya y'ejo n'abandi bazobatera kamo, murabanguka kugira ngo abenegihugu mubashikirize ibiba biriko birabera mu gihugu cyabo, eka ndetse no hanze y'igihugu mushike, kuko tuba mu Burundi ariko no hanze y'igihugu turakoreramo. Ni nacyo cipfuzo ndabipfurije mu mwaka wa 2023. Murakoze. Murakoze namwe. Reka tubashimire mwebwe mwariko muradukurikirana, tuvuga ati aho muri mubahwe, tubibutsa yuko toujours ni kuri Madudu Pro TV, ni ca kiganiro twita ku gatumba iwacu. Murahawe kaze nkuko yabibasabye, mugire s'abonner, subscribe, share canke partage n'ibindi vyinshi muca muvyumva kugira ngo mubandanye mudukurikirana, tubandanye dutezanya imbere. Ni kwa kundi nyene. Ciao ciao.